Ex qakomon aj q'eqchi', xwulak xhoonalil xwotzb'al wi' chik jun li ch'ina seeraq' eerik'in. Naxk'am chaq cho'q qe jun li ak' na'leb', jun xtzolb'al chank ru wank sa' komonil. A'in b'i' li na'leb' naxb'eresi li ch'ina k'anjel a'in, xmolamil li aatinob'aal q'eqchi', chi saasa b'i' sa' xch'ool naxwotz wi' chik eerik'in li k'anjel a'in, kawresinb'il cho'q re laj k'utunel, cho'q re li tzolom. Cho'q re li na'b'ej, cho'q re li yuwa'b'ej, cho'q reheb' li ralal xk'ajol. Cho'q eere laa'ex chixjunilex re naq li seeraq' a'in ut ajwi' cheru naq li qaatinob'aal jwal loq' tz'aqal, wank tz'aqal xwankil. Jultikaq b'i' qe, li aatinob'aal q'eqchi' a'an li nak'utb'esink qe chiru li ruuchich'och'. Qak'ehaq b'i' qach'ool rab'inkil li ch'ina seeraq' a'in ex qakomon xb'aan naq naxk'am tz'aqal chaq jun li ak' na'leb' cho'q qe. Li ch'ina seeraq' a'in naxk'ut chiqu chanru naq laa'o ajwi' wanqo sa' usilal. Naxwotz ajwi' qik'in naq aajel ru rilb'al ut xb'eresinkil chi chaab'il chanru xb'aanunkil li usilal. Li xk'ab'a' li seeraq' a'in, li k'uch ut li tzo' kaxlan. Qak'ehaq b'i' qach'ool rab'inkil li k'anjel xkawresimank cho'q eere. Li k'uch ut eb' laj tzo' kaxlan. Kiib' li tzo' kaxlan yookeb' chi yalok chirixeb' li xan kaxlan. Ab'an jun reheb' a'an kixik sa' jun xchamal pim chi xmuqb'al rib' chi ra sa' xch'ool li kitz'eqok. Li ki'elk chi uub'ej kixnima xwankil, kitaqe'k sa' xb'een li ochoch, ki'ok chi yaab'ak chi kaw xb'aan xsahil xch'ool. Ab'anan, wank jun li k'uch ink'a' kib'ayk chi chalk xchapb'al, li tzo' kaxlan li kitz'eqok sa' li yalok, kikanaak rik'ineb' chixjunil eb' li xan kaxlan. Xna'leb'il. Li ani naxk'e xwankil naq na'elk chi uub'ej, moko nab'ayk ta chi chalk junaq maq'oq chiru. B'antiox eere xek'e eech'ool rab'inkil li qak'anjel a'in, xkawresi cho'q eere xmolamil li aatinob'aal q'eqchi', xqak'e b'i reetal naq xkanab' jun li na'leb' cho'q qe. Aajel ajwi' ru laa'at ajwi' taak'e xloq'aleb' laawas aawiitz'in. Ink'a' jwal taanima aawib'. Jultikaq aawe naq moko jwal nim ta laawankil, moko tatnumtaaq ta sa' xb'eeneb' li yookeb' chi tzolok, li yookeb' chi wakliik. Qatenq'ahaq b'i' qib' sa' komonil ut sa' komonil too'elq chi uub'ej. B'anyox eere! Sa' jun kutan yooqo wi' chi xwotzb'al eerik'in junaq li k'anjel. K'anjel b'i' xb'eresi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi'. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' ut li puktasib'aal a'in.